Halo Bun, kembali lagi di Buku Bumil. Hari ini kita akan membahas obat batuk untuk ibu hamil. Simak ya. Ibu hamil dan ibu menyusui seringkali merasa cemas ketika mengalami batuk, apalagi jika disertai gejala seperti pilek atau flu. Batuk yang tidak kunjung sembuh dapat mengganggu keseharian dan memberikan ketidaknyamanan yang luar biasa. Namun, sebelum memilih obat batuk untuk ibu hamil, ibu harus berhati-hati karena beberapa jenis obat batuk mengandung bahan yang berbahaya bagi janin atau bayi yang sedang disusui. Oleh karena itu, penting untuk mengetahui jenis obat batuk yang aman dan efektif dikonsumsi oleh ibu hamil dan menyusui. Yuk simak pembahasan Buku Bumil kali ini mengenai batuk dan jenis obat batuk untuk ibu hamil dan ibu menyusui yang aman dikonsumsi. Berbahayakah bagi janin jika ibu hamil batuk? Menurut seorang profesor di Departemen Obstetri dan Ginekologi di Baylor College of Medicine dan Texas Children's Hospital, Kirsty Agard, kalau hanya batuk saja tidak akan menyakiti janin. Janin terlindung di dalam otot rahim dan dikelilingi oleh cairan ketuban yang mampu menyangga jika ibu batuk. Namun, jika tidak diobati, penyakit yang menyebabkan batuk selama kehamilan berpotensi melupakan. Cara alami mencegah dan meredakan batuk saat hamil. Penting untuk mengambil langkah-langkah yang diperlukan untuk menghindari tertular batuk selama kehamilan dan mengobatinya ketika mengalaminya, dengan menerapkan cara berikut ini. Istirahat yang cukup, tidur siang, tidur sepanjang malam, dan duduk untuk bersantai. Ini adalah cara yang bagus untuk memberi ibu waktu istirahat yang dibutuhkan. Pelajari lebih lanjut tentang pentingnya tirah baring, bed rest, selama kehamilan. Usahakan jangan sampai dehidrasi dengan memperbanyak asupan cairan. Ibu bisa meminum air, jus, atau kaldu sup untuk menambah cairan yang diperlukan ke dalam tubuh ibu. Teh atau air hangat dengan lemon dan madu dapat mengurangi gejala batuk dengan alami. Makan yang baik. Jika batuk ibu disebabkan oleh asam lambung yang naik, disarankan agar mencoba menghindari makan besar. Sebagai gantinya, ibu mesti makan beberapa porsi kecil sepanjang hari. Selain itu, hindari untuk berbaring setelah makan. Buah dan sayuran yang mengandung vitamin C, seperti jeruk, stroberi, paprika merah, dan brokoli, dapat membantu meningkatkan sistem kekebalan tubuh dan mempercepat penyembuhan batuk. Meringankan sakit tenggorokan. Berkumur dengan air garam hangat untuk meredakan batuk yang disertai dengan sakit tenggorokan. Gunakan tetes salini jika batuk disebabkan postnasal drip atau hidung tersumbat. Makanan dan minuman yang perlu dihindari saat batuk. Saat mengalami batuk, sebaiknya ibu menghindari makanan yang dapat memperparah iritasi tenggorokan dan merangsang produksi lendir, seperti makanan pedas, asam, dan berlemak sebaiknya dihindari karena dapat memperburuk iritasi tenggorokan. Makanan yang mengandung gluten, seperti roti, pasta, dan sereal sebaiknya dihindari karena dapat memperburuk peradangan di saluran pernapasan. Makanan dan minuman yang mengandung gula tinggi, seperti permen, kue, dan minuman bersoda sebaiknya dihindari karena dapat melemahkan sistem kekebalan tubuh dan memperparah gejala batuk. Minuman berkafein dan beralkohol sebaiknya dihindari ketika mengalami masalah pernapasan. Kedua jenis minuman ini dapat menyebabkan dehidrasi dan memperparah iritasi tenggorokan. Perlu diingat bahwa setiap orang memiliki respons yang berbeda terhadap makanan tertentu dan sebaiknya berkonsultasi dengan dokter atau ahli gizi terlebih dahulu sebelum melakukan perubahan besar dalam pola makan atau gaya hidup. Ketika mengalami batuk selama kehamilan, penting untuk mengambil tindakan yang tepat agar tidak membahayakan kesehatan ibu dan janin yang sedang dikandung. Ada beberapa jenis obat batuk untuk ibu hamil dan dekongestan yang umumnya aman selama kehamilan, tapi sebaiknya selalu berkonsultasi dengan dokter sebelum mengonsumsinya. Selain itu, ada beberapa cara alami yang dapat membantu meredakan batuk seperti minum banyak air dan mengonsumsi makanan yang kaya akan nutrisi seperti buah-buahan dan sayuran.
Selalu perhatikan kondisi kesehatan selama kehamilan dan konsultasikan dengan dokter untuk mendapatkan perawatan yang tepat dan aman bagi ibu dan janin. Jika ibu merasa artikel ini bermanfaat, mari bagikan informasi ini kepada ibu hamil lainnya yang mungkin memerlukan informasi tentang obat batuk untuk ibu hamil. Dengan membagikan artikel ini, ibu dapat membantu memperluas pengetahuan dan memberikan sumber referensi yang dapat dipercaya bagi ibu hamil yang mengalami batuk. Yuk, mari kita saling berbagi informasi dan membantu meningkatkan kesadaran akan kesehatan ibu dan janin. Jangan lupa untuk mengunduh aplikasi Buku Bumil di Play Store untuk memperoleh informasi seputar kehamilan yang lebih lengkap. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe dan download Buku Bumil di Google Play Store.